Ойон тахсан оройунан көрөн, оҕолоор, уһуктуҥ диир оһуордаах күннээх, саһан тахсан саһарчы көрөн, оҕолоор, утуйуҥ диир саһарҕалаах ыйдаах, үҥкүүлээбитинэн үүнэн иһэр мастаах, уолан бараммат уулаах, орто туруу бараан дойдубутугар олорбуттара эбитэ үһү, олус эйэлээх, оҕо курдук майгылаах оҕонньордоох эмээхсин. Оҕонньордоох эмээхсин оҕолоро суоҕуттан олус диэн хомойоллоро. Куустуһан олорон курус чэки күннэргэ ытаһаллара эбитэ үһү. Дьэ бу ыалбыт дьиэлэрин иһин ойуулаан көрдөх бүтүнэ ыалдьыкка ааннара угаабытынан аһыллара, хоноһону ороннор хоһоон ааҕан утутара, түннүктэринэн күн уота тойуктаабытынан киирэрэ, оруоккалыыр остуоллаахтара, оһуокайдыыр оһоппостоохторо, олоҥхолуур оһохтоохторо. Олоҥхо буолан баран омуннаах, олоҥхо буолан баран остуоруйалаах, арай биирдэ оҕонньордоох эмээхсин утуйа сыттахтарына хомус тыаһа хоҥкунаабыт, хобо чуораан чугдаарыйбыт, хантан да кэлбитэ биллибэккэ этиэхтэн кэрэ дьүһүннээх, кустук араас өҥүнэн оонньообут, чох харанан чоҕулуччу көрбүт кулунчук барахсан бу турар эбит. Ийэ аҕа буола дьолгутуга тосхойдоҕум, кырдьар сааскытыгар көрө истэр киһиниэххит, кэрэ санааҕыт кэккэлэстин, эрэ санааҕыт айалластын. Оҕонньордоох эмээхсин кэлэ түспүттээҕи туой муостаҕа Көрүөхтэн кэрэ кыыс оҕо каланнааҕа, онуоха биир кыыс ытыргап күүстээх-уохтаах уол оҕо тууламай атаҕа туар үһүбүт. Уол оҕоҕо чуолаанчык, кыыс оҕоҕо чуолаана диэн чопчу ааттары биэрбиттэр. Оҕолор чоҥкур чобуо диэтэххэ чобурхах тыллаатахха биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэлэнэн, биэс хоноот биэстэнэн барбыттар. Кыыс оҕо куот көмөҕө, уол оҕо ньургун бардыгар тупса улааппыттар. Арай биир үтүөкүн оһоро бара сытар, анньы сылтахтына хара-харалыы кэлэн кыстаах уолу Хаһыытаппытынан үһэ дойдуга кэтиппит. Оҕонньордоох эмээхсин харахтарын уута халыйбыт, хаһыы бөҕөтүн түһэрбиттэр. Ону истээт, кустук өҥнөөх кулунчуктара бу баар буола түспүт да, холорук барбыт суолунан үөһээ дойду диэки айанныы турбут. Ол айаннаан истэҕинэ, хап-хара холорук уолаттар хара суох атаҕар түспүттэр. Онуоха күн кыыс сарадахтарын сырдаппытыгар ый уол ымайан тахсан сулус уолаттарын былыт быыһыгар хаптайан хаалбыттар. Кустук көннөх кулунчук харса суох былыт быыһыттан куттулаатан утуйбут. Олоҕу булан сиийэр минньигэс оньоодоох эмээхсинэ алларан биэрбит, оньоодоох эмээхсинэ өрүлээтин бүгүн күннэ тиийэ өрө көтө ылбыттар, ыйга тиийэ ыстыммыттар, ээлэрин дьоннорун аныгар ыһыах бөҕө ыспыттар. Оҕо эрэ баар буолан олох тыыннаах буоллаҕа, удьуор ууһаан барыаҕа, киһи аймах эбиллиэҕэ, сир-дойду чэлгийиэҕэ, кырдьар сааска сүүспүтүттэн өйүөҕэ, өлөр-хаалар күҥҥэ өрөһүлтэ буолуоҕа.